Kardom rat atum, Karbi Anglong, kachinghon Karbi Anglong. Neli kipudam alamthe ke lapuson lo je, voreng avarsai mate voreng kejok kaike seta Diphu ansi dam nangver, ha ladaksi jokdam nangver. Lapu West anatthu ke kopi apotsi jokjedetlo, mate adim tong bohai nu lapuson ma lo ho. Laso alam lo he. Non kedam nangji, mantu neke train pen, mantu neke bus pen. Train along pusitame bang atumsi poisa nangchodun longpo. Bus along pusitame atumsi poisa nangcho. Ki-ikji ke konat apoisa lo, Karbi Anglong apoisa, lapen nangli neli apoisa. Lasi kejokji ke East atum ta jokji, West atum ta jokji. Netum East anatthu kejok pu ta kalilo, West anatthu pu ta kalilo. Mane itum West Karbi Anglong ariso ejang atum hadak kevang kedam akhoros anuttin male kedopet kali. Abang pen ne tangka do atum ta do, ave atum ta do. Lahai akesung neli thekdam long-olo. Lasi laso akesung kapajoiji aphan West Karbi Anglong sitame hadak ta exam center lapen la job kejok laso avarsai do asonte pusi neli choningri ingtunglo. Lasi neli lamthe ta pan pading-o-elo, pansi kangtonlo mo live, labangso a-comments along le chethan ponbomlo na. Nanglitum tame comments nangpidun non, ita ako nang reply thupo. Ma chok pusita, chokche pusita neli kaningje. Lapu-an avelo neli lamthe.